dito, ako ang kakain ko eh. Rowena de la Serna. Rowena, Jordana. Ano to? Ang gitna rin ka, hindi nun. Kanin. May ano? Wow. Tikman mo Iwan lahat. Tikman mo lahat. Parang hindi ko ano yung kakainin ko dito? Ano hindi ako Sharon kakainin? Tuangan Gomez Lacasandile. Nakandili, wow. Ma'am Tess Ken Lintag. Ma'am Ah, Veronica Astillero Sangkat. Oo. yun na, lintag. Ma'am Tess. Mante, di ba kapili din yan yan? Ni Lordan? Rose Ann Lintag. Say, bakit na si Ate Kian ah? Yeah, parang kilala ko kapili din niya, kapili din ni Lordan Lintag.